D'Patientevertriedung asbl ass eng Associatioun ouni Gewënnzweck, déi 1995 gegrënnt ginn ass, fir de Patienten a fleegebedürftege Leit zur Säit ze stoen a se z'informéieren iwwer hir Rechter a Pflichten. Mir hëllefen Iech bei all den administrativen, techneschen, medezineschen a soss Problemer, déi an der Pfleeg oder am Beräich vun der Gesondheet oder an der Sécurité sociale ufalen. D'Patientevertriedung asbl schafft an enger enker Kollaboratioun mat engem Réseau vu Beroder, dëst aus dem Beräich vun der Gesondheet, aus der Sécurité sociale esouwéi Juristen. D'Missioun vun der Patientevertriedung asbl ass et de Patiente verständlech a sachlech Informatiounen iwwer Traitementer, Krankheeten esouwéi hir Rechter a Flichten an de Beräicher vun der Gesondheet, der Sécurité sociale an der Assurance dépendance matzedeelen. D'Patientevertriedung asbl hëlleft de Patienten an hiren Demarchen a wann et Problemer mat Prestatairen oder Verwaltunge gëtt. D'Patientevertriedung informéiert d'Patiente mat Hëllef vu Broschüren iwwer Patienterechter esouwéi mat Deplianten zu bestëmmten Themen an och mat der Organisatioun vu Konferenzen. Online gitt Dir och op eisem Internetsite oder op eiser Facebook-Säit ëmmer zu aktuellen Themen an Noriichten informéiert a mir verschécken och reegelméisseg eng Newsletter, wou der iech och gäre kënnt aschreiwen. Ee vun deene wichtegste Moyene bleift awer nach ëmmer déi perséinlech an individuell Berodung, déi mir iwwer Telefon an och per Rendez-vous bei eis an de Büroen ubidden. Dës Berodung hëlleft de Patienten, fir déi richteg Informatiounen ze fannen an och ganz oft hëllefe mir bei den administrativen Demarchen, zum Beispill wéi een e Bréif am beschten opsetzt an u ween ee sech muss wenden, fir weiderzekommen an sengem Fall. Säit 2019 proposéiert d'Patientevertriedung hire Memberen och eng gratis Consultation juridique vun 30 Minutte mat engem Affekot. Dës Consultatioun ass am Fong fir Leit, déi nach méi präzis Informatiounen am Beräich vum Zivil an Penalrecht brauchen. D'Patientevertriedung asbl offréiert Iech e Service d'information, deen Iech iwwer Är Rechter a Flichten am Beräich vun der Gesondheet an der Sécurité sociale informéiert, e Service d'assistance, wou d'Patiente bei hiren administrativen Demarchë gehollef kréien a wann et gebraucht gëtt, ebe bei Konflikter tëschent Patienten a Prestatairen, do hëllefe mir Iech och. Des Weidere bidde mer och eng Bibliothéik an en Informatiounszentrum un, wou zu all Moment ka consultéiert ginn a wou och ganz extensiv ass.